أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Суратун-Нас. Ан-Нас аьлла долу сурат. Нас боху Ӏарбойн маттахь адамаш боху ду. Дуьххьара сурат Маккахь доссана долу сурат ду, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, хӀижрат дале. Ва сурати Ӏалашонашех ю. الاعتصام والتحصن بالله من شر الشيطان ووسوسته. Хьо ларвалар, ахь Деле хьо ларвар дехар, шайтӀана гӀо мел долчу, шайтӀана гӀонаха, цо деш долу васвасеха, цо даг чу туьйсуш йолу шеконашех. ومن شرور الخفية, къайлах долу, къайлах вайна гуш доцуш долу мел долу гӀонаха хьо ларвалар. Тафсирагахь АллахӀа боху, Ӏазза ва Джалла: «قل», я Мухьаммад, ахь ала: «أعوذ برب الناس». Аса АллахӀ, адамашийн Дела вуй АллахӀ, цуьнга со ларвар доьху ас, цуьнгара гӀо лоцу ас. ملك الناس, адамашийн эла волу иза, эла ву-кх иза. Церан гӀуллакхаш, цара мел лелош дерг карахь дерг ву-кх иза. Иза воцург кхин эла вац-кх церан. إله الناس, адамашийн шена хьакъ долуш шаьш Ӏибадат деш верг ву-кх иза. Шена хьакъ долуш Ӏибадат деш верг ву-кх и АллахӀ. Иза воцург шена хьакъ долуш Ӏибадат деш цхьа а вац-кх, хилла а вац-кх, и хир волуш вац-кх. Ӏибадат-м дийр ду, тӀулгашна дийр ду, цӀушна дийр ду, диттанашна, малхана, буттана дийр ду, амма хьакъ долушна дийр дац. Шена хьакъ долуш, шена Ӏибадат хьакъ дерг АллахӀ бен вац, Ӏазза ва Джалла. من شر الوسواس الخناس. Оцу шайтӀан гӀонах ларло-кх со, со ларвар доьху аса Деле. الذي, ша дерг ду-кх иза, шайтӀа ду иза, الخناس، من شر الوسواس الخناس. Ал-васвас, адамийн даг чу васвас деш дерг ду-кх иза. Цунах шеконаш чукхуьйсуш дерг, дегӀан лаамаш чукхуьйсуш дерг, динах шек хилар, кхидолу гӀо мел долуш даг чукхуьйсуш дерг ду-кх иза. Ал-ханнас. Ханнас бохург ду, къайладолуш дерг ду иза Дела хьахавинчу меттехь. Адамийн цо даг чу шеконаш цо туьйсур ма ю, маца туьйсур ю, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьехаварехь иза юхаваьллачу хенахь. И Дела хьехавар цуьнгахь кӀезиг хилахь, цо васвас дийр ду, маца дийр ду, лайно АллахӀ Ӏазза ва Джалла, оцу лайна АллахӀ вицвеллачу хенахь, цунна цо хьеха ца вечу хенахь. Амма цо иза хьехавеш хенахь, ал-ханнас, къайладолуш дерг ду и боху. Дела хьехочу меттехь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла дагахь волу лайна, иза хьехош волу лайна, и волу цунах доди, цунах къайладолий, цунна тӀехь цунна дов ма дац. الذي يوسوس في صدور الناس, иза ду и шайтӀа, адамашийн даг чу шеконаш кхуьйсуш дерг ду, царна васвас деш дерг ду иза, في صدور الناس, дегнаш чу. Церан дегнаш чу васвас деш долу ма аллара. Вон мел дерг дагайоьхуш, шеконаш дагайоьхуш, боьха мел дерг дагатуьсуш, дегӀан лаамаш дагайоьхуьйтуш. И боьха мел дерг церан дегнаш чу васвас деш дерг, царна ледехь, царна дегаш дерг, и ду-кх и. Иза ду-кх и шайн цунах ларло-кх со, Дела, АллахӀ царна, Ӏазза ва Джалла, АллахӀе со ларвар доьху ас цунах, со Ӏалашвар доьху ас, Делера гӀо лоцу ас оцу шайтӀан дуьхьал. من الجنة والناس. Иштта хуьлу и шаьш дерш, и шайтӀанаша, со ларло-кх мел долу шайтӀан гӀонаха, жинашехь долу шайтӀанаша, адамашехь долу шайтӀанаша. ХӀунда аьлча шайтӀанаша, адам шайтӀа олу нохчаша. Иза хӀун бохург ду? Оцу шайтӀо шена дина долу васвас адамо къобал дой. Цо бохучунна тӀаьхьа а веза, цул тӀаьхьа ша къобалдина хӀума, вон а веза, ша кхин волу бусалба стагана, цунна иза кхойкху цо. Ша къаьркъа молуш валахь, шеца шен накъостах къаьркъа молуш хилийта лаьа цунна. Ша зина деш валахь, иза зина деш хилийта лаьа цунна. Цундела и цунах цара олу адам шайтӀанаш. ШайтӀан тӀаьхьаваьлла лелаш ву и ша, ша тӀаьхьаваьлла, ша лецна болу гӀо некъ тӀе кхиберш кхойкхуш ву иза. Иза ду адам шайтӀа ду-кх вай. Окху аятче, окху даьхкина долу кхаа сурат, Ихлас, Фалакъ, Нас, церан пайданашах пайда бу, кхоччуш долу сифаташ АллахӀан хилар, кхачам болуш долу сифаташ Делехь ца хилар. Вай хьалха ма дийцара, Аллаху Самад, Самад ву аьлла-кх вай, Эла ву-кх иза аьлла. Нах шайн хьашт долчу хенахь цунна воьрзуш берг, адамана оьшучу меттехь цхьа кхачам верг, и воцург, ваа воцуш верг, Самад, لم يلد ولم يولد, цхьа ваа ца вина цо, цхьа кхечо иза вина вац, ولم يكن له كفوا أحد, цунах тера цхьа а вац боху дукха хӀуманаш дийцира-кх вай. Ша мел долу сифаташ, хаза долу сифаташ, кхоччуш долу сифаташ АллахӀан Ӏазза ва Джалла долуш ду, кхачам боцуш дерш Делехь там бац, цунаш хир долуш дац, цунаш дац. ТӀаккха юха бозбуунчалла бакъ хилар, иза нахала лелош хилар, тӀаккха иза цунах дарба муха дан деза, вай деза, من شر النفاثات في العقد бохуш. Оцу шаднаш деш. Шаднаш хӀуп, туйнаш тӀе хӀуп, ту олуш болу. И бозбуунчалла лелош зудчух церан гӀонах а ларло вай. ТӀаккха цара, من شر حاسد إذا حسد, иштта хьагӀ йолчу стагехьа, цуьнан хьагӀнах а ларвар. Муха ду ша дикара сурат дийша, Фалакъ, Нас, ош деш царах ларвалар дойлар-кх вай. ТӀаккха васвас шайтӀо деш васвас цунна дарба муха ду аьлча, Дела хьехавар царна, шайтӀаца ларвалар царна. Цу тӀехьа сурат Нас чекхделла вай тафсир. Наси царна Ӏамма жуз тафсир а чекхделла вай, иншааллахӀ, тӀедогӀучу дарсашкахь, кхул хьалха долу, Мулк жуза, Табарак жуза, цуьнан тафсир дӀахьовсур ду вай Делан пурбанца. والحمد لله رب العالمين.